И добър ден на всички хора тук с вас. И днес тук с нас е Стефан. Здраво. И днес ще играем Minecraft, значи ще правим нов survival. Ще играме survival, но с текстур пак и с един мод. Сега ще видите кой е мод, значи World Name, ти ни се вика светът, пример survival. Вака. Могути бидне, може survival, тука нищо не ми трябва и одиме Create New World. И одиме, еве, не се направи светът, оф, малко лага, не знам защо. Инако доста добро место, предпоставам дека тука ти можем без проблем да направим кутя, най-вероятно овде десно. А ова е... Too many items mod. Значи, ева все, що има място се направено, е можете да видите The Guardian Helmet, The Guardian Chestplate, The Guardian Leg Beams, The Guardian Boots, значи, ева можете да видите колко има Protection, колко са яки, ева, Leo's Mighty Sword, Leo's Shovel и Leo's Axe, и ова, Leo's Pickaxe, значи, това направиш, но няма да ги користим, защо ова все како survival и той мод само ти го користим малко, много деве тежко не можем някои работи да найдем, например, да потражим за Iron и боне, ова, буквално пола час тражим и ние един Iron, ако не найдем, ќе употребиме той мод, затоа и го наместив и го сивнах. Е, пајде да започнем, защо прво што треба да го направите е да изсечете дрво нормално. Тоа со рака се прави. Како што можете да видите во демонстрација. Доста ли за крафтинг тебе? Па, си сака да спорите дрво. Секогаш е добро да си има повеќе. Амарамарам. И текстурата имам на Bloodmaster, сигурно дознавте која е. Одиме за крафтинг тейбл. Одиме сега да направим все што ни... Опа! Не мога да... Одиме уште... Уу, тука прасници има. Сега, сакам да го убием, за да му вземам мясо. Сега вака ќе направим. Опа. Ова тука, тука. Сега да го ставим на крафтинг тейбл. Пример тука. Идеме вака. И още едно. Сега мач ще направим, сигурно знаете како се прави мач. А да направиш пикекс, па да направиш... Каде? Дамо си, дойди, дойди, дойди. Не, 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 лаг, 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 добро е. Не е добро. Хелло. Хвала ти за месец. Добро. Значи, ако сакате да изгласам текстурата, да играм вака, без текстура, кажете. Одиме още дървце да си съберем. И знаете ли, що е добра идея? Да направим аз екс. По-бързо да можем да сечем дървце. Дай сега ти направя. Добра идея. Колко имаме 40? Чекай, ой, не изпадна. Инако се договорихме, бидеки ги снимаме и 20-та заедно, се договорихме Лео да собира материали, а аз да я гравам кутията. Ева сега направим само X. Опа, 300. И еве, буде X. Още малко ти собирам. Направи пикекс. Не, но сега това да ни трябва, али? Може да направим. Ето така. И ти тука. Ето така. Ето така, вака. Опа, защо не че? О, различно дърво е ова. Спруси около десно. Аз викам, що не е че дърво? Чакова ти го фрувам, ти собирам от еден, по от еден ви ти собирам. О, ябълко. Всяко беше добро. Много съм болен, се извинувам за това, значи можете сигурно да приметите в моят глас.
и покашлянето. Не знам кой да. Сега почетах, че почвам да се бъдам първа, но... Но кой е това? Опа! Има в един мод исто така, че и капитейтър. Значи много беше интересен. Кога вака, еве само вака направите. Тука надоле. Со Wooden X. Така ли се викаше? Да. Wooden X. Само вака направите. И доволно е за цялото да бутне. Значи цялото дърво ќе падне, со овие лисия, ќе ви даде ябълки, ќе ви даде дървя, значи се без да правите. Само си извинуваме. И еве луди се вратихме, еве сега ќе почнеме да... Сега Стефан ќе почне да прави кутия. Значи е, да. Ние си найдохме място. И затоа да ќе започнеме сега. Извинуваме за лагот много. Не знам зашто лага. Не знам наистина зашто лага. Кога стопирахме и че не ни лагаше. Мислам дека поради сниманието, но не съм баш сигурен. Имам приметено кај некои други ютубери, па дори тие самите велат понекогаш се извинувам што лагам, бидејќи снимам. Само како сакаш, дали сакаш? 5 на 5 може. 5 на 5. Добро. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Добро, така, не е потребен и да мера. Подот го правиш супер. Да, да. Така, не ли со по-бело ти правиш под? Се захвахме. Или не се кира. Не, па да направим плесни го овој. Красим те его. А, да. Имаме ли стапо? Да. Сидиам ли? Дърт. Мислам дека е тоа дрво. Мојат само... Дори зашто целото го сутиш, можеш? Сега ќе го замеш. Инако сега ќе направиме мала кутија чисто колко да имаме за солнище. А по-голема кутија најверојатно ќе направиме колко натаму во некоја друга епизода. Тоа ќе не имаме веќе место за честови. Трябва да ги ставиме. Но што не имаме честови, ќе правиме по-голема кутијата по-натаму, когато ни треба. Не само за често и те може и зомбите нападнат, па съм видел, не знам дали зомби или ова е ендермен. Знам ендермен взема блокови и ги носи, ама исто и зомби мислам, кога ти даде до вашата кутя. Съм видел така, кога игра вака на Survival, сам си играв и така. Не, само ендермен взема блокови, не мислам дека ендермен взема само метали. Добро, знаете што? Тоа беше тоа за ова видео. Со кутите ќе продолжиме во друго видео. Се надавам дека ви се допадна Survival. Ако ви се допадна, оставете лайк, шер и субскрайб. Peace!